Selamat malam. Selamat datang dalam turnamen Gong Mini Super Kasikaku 25. Pada partai delapan besar di malam hari ini akan saling berhadapan Tetra Squad melawan Aureli. Tetra Squad dengan jersey merah-merah dengan susunan pemain Ricky nomor punggung 16, Brian nomor punggung 21 bertindak sebagai kapten, Vicky nomor punggung 10, Monty nomor punggung 25, Mambo nomor punggung 23, pemain cadangan Wilson nomor punggung 17, Ayo nomor punggung 18. Manajer pelatih tim Novi dan Culo. Aureli dengan jersey putih hitam dengan susunan pemain Petri nomor punggung 91 bertindak sebagai kapten, Festus nomor punggung 5, Lando nomor punggung 11, Alan nomor punggung 12, Fransen nomor punggung 28, pemain cadangan Mario nomor punggung 31, Claudio nomor punggung 17. Manajer pelatih tim Victor dan Joseph. Wasit pemimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Einstein dibantu asisten wasit 1, Bung Indo, asisten wasit 2, Bung Fred. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas, salam olahraga. Habis, habis, habis. Habis. Aman. Main pesa, main pesa. Habis, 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 habis. Orang, orang, habis, orang, habis. Sapa orang Molo tu? Sapa orang Molo? Sapa orang Molo? Tangan Tuhan tu samua. Sorry, sorry, sorry. Iya, iya. Ya Allah, ih. Terus. Terus. Ulang, ulang, ulang. Habis. Terus, terus. Ya, ya. Terus, terus. Pas, Nando. Pas. Ayo, Kak. Anak-anak seng angka ka e? Ya. Mau ada bermain ka apa? Di atas to? Betul. Di ben, ya apa nih, karpet. Sorry, sorry. Satu menit. Tuh. Gawang, gawang, gawang. Sorry, Lan. Terus terlambat. Dua, dua, dua. Dua, dua. Tiga, tiga. Kasih tahan. Apa kasih tuh? Ada rumah ke sana. Awas, awas. Kiri, Lando. Kiri. Kanan habis, kanan habis. Ya, Lando kiri sadiki lai. Ya, habis, habis. Siap. Ini lewat. Awas. Awas, awas. Sorry, sorry. Sorry, Lando. Yo, yo. Begitu, begitu. Ada. Terus lanjut lagi. Lanjut lagi. Pegang lagi. Lagi lain. Lagi. Habis. Buka pion. Dong kira baringing. Dong sangka pohong bikai ada di tribun tu. Jang pinda jang, eh. Berakhir babak pertama dengan skor sementara imbang 0-0. Barmaeng, barmaeng, barmaeng.